Madame Albany. À l'occasion de son concert de charité à Québec, le 13 mai 1890. N'est-ce pas, Albany, lorsque tu provoquais ces applaudissements qui font tressaillir l'âme, que tu t'es dit, ce bruit, ces bravos, ces bouquets, c'est la patrie heureuse et fière qui m'acclame. Et n'est-ce pas qu'aussi jamais tu ne rêvas, sur ta route, chemin de rose et d'amithyste, accueil enthousiaste et concert de viva, mieux fait pour enivrer la femme et l'artiste. Ah, ouais, c'est la patrie, et même plus encore, car sur ton front nimbé que la gloire environne, tu vois Québec, la ville au merveilleux décor, venir poser ce soir sa plus fraîche couronne. Et, tu le sais, ailleurs, si d'un éclat plus beau, la richesse adorée de plus vastes coupoles, Québec, du sol sacré vénérable lambeau, est encore la plus chère entre nos métropoles. Des plaines d'Abraham au clocher de Saint-Roch, on la verra toujours, par nul autre éclipsée, superbement drapée en son manteau de roc, du pays des aïeux sentinelles avancées. Sa gloire est une chaîne aux immortels anneaux, c'est la ville des preux et des grands coups d'épée. Et quand le vent, la nuit, siffle dans ses créneaux, on sent passer dans l'air des souffles d'épopée. Ouais, Québec, Albany, c'est la cité des preux, et du passant ému, les pas deviennent graves. S'il songe que chacun de ces pavés poudreux a mêlé sa poussière à la cendre des braves. Québec, c'est le foyer, l'âtre jamais éteint, où du patriotisme ardent couve la flamme. Son rocher géant qu'on voit dans le lointain, c'est le mât du navire où flotte l'oriflamme. Ailleurs, c'est l'avenir. Québec, c'est le passé. Sur ses frontons témoins de luttes légendaires, à cent noms de héros se mêlent entrelacés, celui de nos Dantons et de nos Lacordaires. Et puis, reflet serein des choses d'autrefois, la poésie et l'art planent dans son enceinte. Pour nous tous, c'est Athènes et la Mecque à la fois, la ville académique avec la ville sainte. Son forum, tour à tour pacifique et guerrier, à la tente d'Achille et le salon d'Horace. Mais que brille en sa main la palme ou le laurier, dans sa poitrine bat le cœur de notre race. Enfin, c'est le berceau béni des anciens jours, le patrimoine auquel le sang même nous lie. Quand on l'aime une fois, on l'adore toujours, et quand on l'a connu jamais, on l'oublie. Or, c'est Québec entier, ô notre illustre enfant, qui vient ce soir, bonheur, hélas, bien éphémère, ivre d'enthousiasme et le cœur palpitant, t'offrir en sa fierté son doux baiser de mer. Orgueilleuse de ses souvenirs immortels, elle salue en toi sa gloire rajeunie, ses muses en cœur désertent leurs autels pour rendre un solennel hommage à ton génie. Tu passes parmi nous comme une vision, mais ton pays auquel tant d'amour te rattache, ce soir, te remercie avec effusion d'avoir porté si loin son nom, pur et sans tache. Car, si courbé qu'il soit devant le dieu de l'art, le monde, qu'un besoin d'idéal vierge affame, en acclamant chez toi la prêtresse de l'art, s'incline aussi devant la vertu de la femme. Aussi, cher Albany, en nos moments troublés, par les brandons en feu de l'âpre politique, dès que ta voix répond aux rappels redoublés, tout s'oublie, excepté l'instinct patriotique. Quand l'orage a brouillé l'eau de son clair bassin, la source jusqu'au fond s'obscurcit et se voile, mais qu'une étoile d'or se penche sur son sein, la surface s'éclaire et réfléchit l'étoile.